Dhâddhi, manabi abdhina sareng ajunan nyarèya kajembhârân odi', kuncina salat. Mon atanya'a orèng sè palèng bânnya' masalah è dhunnya panèka Kanjeng Nabi Muhammad. Tapè mon atanya'a pasèra orèng sè palèng jembhâr, tadâ' polè kecuali Kanjeng Nabi Muhammad. Ka'dinto tidak bisa dibantah, jhâ' bahwa Kanjeng Nabi ka'dinto manossa palèng jembhâr saalam dhunnya. Tapè olatèn kaodi'na, napa bergelimang dengan kemewahan dunia? Saarè lapar, saarè kennyang. Tidak pernah Kanjeng Nabi nèka kennyang sampè' tello arè berturut-turut. Sering sahabat ka'dinto ketika makmum ka Kanjeng Nabi, mèreng dâri bhâdhânna Kanjeng Nabi nèka sowara atek-kretek ketika lastarè asolat. Sahabat penasaran, mator ka Kanjeng Nabi, "Bâdâ ponapa, ya Rasul? Abdhina ghellâ' ma' ngèdhing sowara ta' patè nyaman dâri bhâdhânna ajunan." Èbukka' rasobbhâ bi' Kanjeng Nabi, ternyata neng è kalbuna Kanjeng Nabi ka'dinto ampon bâdâ bâto arampè sampè' tello', kadhâng sampè' empa'. Ini menandakan bahwa 3 hari sudah Kanjeng Nabi ta' kamaso'an dhâ'ârân sama sakalè. Nèka ghâmbhârân kaodi'ân manossa sè palèng jembhâr saalam dhunnya. Mèlana ghulâ bi' sampèyan para rabu sè parlo èpatettengngè atè, dâ' remma sè asambhungnga terros ka Ghustè Allah, biar kebahagiaan ka'dinto kita raih. Sebesar apapun masalah, mon neng è atè ghulâ bi' sampèyan bâdâ Zat yang Maha Besar, maka masalah ka'dinto akan menjadi kecil. Sabhâligghâ, ketika dhân ghulâ sareng panjhennengngan ètempa masalah, sekecil apapun masalah, tetapi ketika hati kita kosong dari Zat yang Maha Besar, maka masalah ka'dinto akan menjadi besar. Lah, carana kaangghuy masemma' ka Allah, solat apa mapan. Allahumma sholli ala Muhammad. Para rabu, tan-tarètan sadhâjâ sè sami-sami molja. Ya, abâ' panèka ta' mampu, kèyaè nè ta' mampu asolat, ustad ta' mampu asolat. Kèng ollè partolonganna Allah. Ya, mangkana jhâ' ghâ'-pegghâ' nyo'on tolong ka Ghustè Allah. Ta' mampu kita melaksanakan solat, parèntana Allah, mon ta' ollè partolonganna Allah. Mèlana, ketika abâ' èparèngè kellar asolat, marèna solat mènta sapora, maos istighfar, pas asakalangkong ka Allah Ta'ala. Mator sakalangkong, "Ghustè, abdhina ampon èparèngè kellar asolat dhuhur." Ketika dhuhur èsokkorèn, bhâkal kellar asolat asar. Ketika asar èsokkorèn, bhâkal kellar asolat maghrib. Ketika maghrib èsokkorèn, bhâkal kellar asolat. "La in syakartum la azidannakum, wa la in kafartum inna adzabi lasyadid." Mangkana para rabu, ghulâ bi' sampèyan sè asokkor mon ghun ngennèng arèsan malolo. Mon ngennèng abhâjâng ma' ta' sokkor sakalè. Sajân bâgiyân bu-ibu nèka, ding la marè soccè, adhu la soccè polè, la abhâjângnga polè. Paèrèkan musibah abhâjâng. Ding èpanglo, ma' ghi' ta' abhâjâng, Bu. Ghi' ta' ngennèng, wah. Apa masè ollè 20 arè? Arèya mèn apa mencret? Ma' bâdâ mèn dâlâghân 20 arè. Pakadhâng ghi' theng-maretteng ka ustad polana ètegghur. Ma' cè' maksana sampèyan ta' parcajâ ghi' torè mon nyongngo'a, wah. Dhu sapa sè nyongngo'a? Orèng haid nèka bâdâ maksimalla. Èngghi, ollè sarè, pagghun aghili, iyâ sompet. Iyâ, mangkèn pet-sompet la ta' malarat, ta' mon lambâ'. Adâ' softek, ta' èngghi? Oh, mangkèn softek la bânnya' macem, bâdâ sè tèpès, bâdâ sè bungkol, bâdâ sè bâdâ lèmbângnga. Apa nèka kèng tomanyor nè, tè? Kèng neng TV bâdâ iklanna. Oh, èngghi, softek bersayap dan ghulâ mèkkèr, kèng ma' bâdâ softek bâdâ lèmbâng arè. Arè dâ' remma mon èangghuy, pola ding èangghuy patè' kètèyan dâ'. Iyâ, Pak, kèng la ta' kellar mellè softek, sè pentèng bisa abhâjâng, nemmo andhuk, sebbit ceccettaghi, padâ. Sè pentèng asolat. Ghulâ bânnè acaca resem mangkèn panèka, acaca kawâjibhân dâri sakèng pentèngnga solat nè, mon ta' bisa solat manjheng èpakona solat ta' bisa toju' tèdung mèrèng ta' bisa aghentang ta' bisa. Ngangghuy keddhebbhâ Mata la ta' bisa akeddhep, ghun ghârighi' sè bisa akeddhep, ghi' la paghuli ghârighi'na molo. Ngangghuy isyarah. Sabâdhân la ta' ghuli sakalè, kèng jantong ghi' berdetak, ghi' wajib asolat ngangghuy krettegga. Mon atè la ta' krettek sakalè, dhuli berka' ka lem masjid siaraghi, "Innalillahi." Pas bhâjângaghi nèka. Nèka sakèng pentingnga solat. Para rabu tan-tarètan sadhâjâ sè sami-sami molja. Dhâddhi manabi abdhina sareng ajunan nyarèya kajembhârân odi', kuncina solat. Kadhâng-kadhâng ghun gara-gara tako' kaèlangan pèssè nèka, tako' kaèlangan parembhâghân, tako' kaèlangan bisnis, rela meninggalkan solatnya. Nèka bahaya, para rabu. Kaulâ bi' sampèyan nè ta' osa ter-kobâtèr, laksana'aghi parèntana Allah, maka Allah akan jamin. Nèka jhânjhina Allah, "Wa may yattaqillaha yaj'al lahu makhraja wa yarzuqhu min haitsu la yahtasib." Sapa-sapa orèng sè ongghu-ongghu takwa dâ' ka Ghustè Allah, alaksana'aghi parèntana, jhâuwi laranganna, maka Allah yang akan memberikan jalan keluar dari semua permasalahan hidup, dan Allah yang akan memberikan rizki yang tidak terduga-duga. Nèka jhânjhina Allah, tarètan, bânnè jhânjhina caleg. Èngghi, nèka èssèna Al-Qur'an, ta' parcajâ ka èssèna Al-Qur'an. Bahaya ta' bahaya? Bahaya. Mangkana kaulâ bi' sampèyan jâgâ solat. Urusan rejhekkè ta' osa mang-mang. Ta' osa mang-mang. Karna abâ' odi' ka alam dhunnya nè bânnè odi' kareppa dhibi', bânnè ollè ngajuwaghi proposal. Pakellar sè èparènyènè kaulâ bi' sampèyan terro aghâbây ana', mon ta' èidinin bi' Allah Ta'ala, ta' kèra lahir. Èngghi napa èngghi? Èngghi, kèng èkasokanè Allah. Èkasokanè Allah. Orèng kadhâng dâlâ arat-sarat, dâlâ dâpa' ka Jhâbâ, dhâri terro andi' ana' nè ta' èidinin bi' Allah Ta'ala, ta' dhâddhi. Iyâ, mon teppa' ka Samardi, ta' osa sarat, tarètan. Ta' osa ngontal tellor bânnya'. Ghân salebbhâr èabângaghi ngandung sabinè. Artèna ponapa ka'dinto? Ka'dinto artèna bahwa abdhina ka'dinto odi' bânnè odi' kareppa dhibi', kèng èkasokanè Allah. Berarti abâ' ka dhunnya nèka ghun entar konjhângan. Pasèra sè ngonjhâng? Allah. Allah bânnè ghun soghi, Allah maha, Allah bânnè ghun lambâ', Allah maha, Allah bânnè ghun bellas, Allah maha bellas. Dhâddhi abâ' ka dhunnya nè ghun konjhângan. Iyâ, dâ' remma orèng konjhângan, aro'-toro' ka sè ngonjhâng. Mon masalah hidangan, ta' osa pèkkèr. Orèng bhâkal ngonjhâng nè berani bertanggung jawab. Padâna mangkèn panèka. Panjhennengngan konjhângan dâ' ka'dinto. Ta' osa mèkkèr sè èangka'aghi panjhennengngan. Engko' dhâggi' pas lapar, mau nyambi kompor so bherrâs, ngèna sampèyan ka tuan rumah. Èngghi napa èngghi? Syakkun fir rizki, syakkun fir razik. Orèng sè mangmang è dâlem urusan rejhekkè, berarti mangmang ka sè aparangè rejhekkè. Bahaya ta' bahaya? Ah, dhâddhi sampèyan ta' osa kèr-pèkkèran mon tar konjhângan. Sè penting aro'-toro' ka sè ngonjhâng. Mon bi' sè ngonjhâng èsadhiyâi korsè soro maso', maso', jhâ' neng è bun-tabun. Mon bâdâ du'uman berkat pas ta' mèlo, mon sampèyan ta' maso', jhâ' manglo tuan rumah. Napa? Sampèyan ta' toro' ka tuan, iyâ, mon sampèyan makè ta' maso' mèlo, kèng la dhârin bellessa tuan, èngghi napa èngghi? Èngghi. Pas paistiqomah. Nèka, mon la kadhung maso', jhâ' ghi' lè-ngallè. Kadhâng bâdâ orèng konjhângan nèka ta' jhekjhek, ta' sekken burin. Asalla neng è adâ' ollè 5 mennit, ngallè polè, ollè ngallè polè. Panitia karo sè adu'na berkat tako' cermet, eh. Ghellâ' masè neng dinna', wah, tadâ' polè, ma' ngallè ka budi. La toro' jhâ' makè ta' mèlo, eh, kowa. Artèna è dâlem odi' panèka selain taat ka Allah dibutuhkan, haitsuma tastaqim yuqaddir lakallahu najahan. Mon bâ'na istiqamah, maka Allah akan aparèng kaontongan ka ghulâ bi' sampèyan. Kor istiqomah è dâlem alaksana'aghi parèntana Allah. Jhâ' ngèn-angènan, èngghi napa èngghi? Kadhâng abhâjâng, kadhâng la ta' abhâjâng, kadhâng la ka masjid, kadhâng la ta' ka masjid. Mon parappa'na ètagi otang, dhuli berka' ka masjid. Dhing pèssè parappa'na menthang kabhâng, pas jhâu dâri masjid ghun lèbât. Bâdâ tadâ'? Ah, ma' bânnya'. Mandhâr salamet. Amin, Allahumma. Nèka dhâri sakèng pentingnga solat. Nèka bânnè kaangghuy kapentinganna Allah. Abdhina ajunanna solat panèka para rabu bânnè kaangghuy kapentinganna Allah. Allah Ta'ala ta' kèra jân lempo marghâna rèng billâ'ân sè abhâjâng, ghi' ta' kèra koros marghâna rèng billâ'ân sè ta' abhâjâng. Nèka kapentinganna ghulâ bi' sampèyan, aujaba alaika wujuda khidmatihi ma aujaba alaika illa dukhula jannatihi. Dhâbuna Sahibul Hikam, Al-Imam Ibnu Athaillah Sakandari, beliau adhâbu, Allah Ta'ala ketika kon-makon ka'dinto, ka'dinto dalam rangka sopajâ abdhina ajunan ka'dinto ma'lè dhâddhi orèng bhâghus. Bilâ bhâghus, Allah Ta'ala andi' rencana ghu'-lagghu' abdhina ajunan èpamaso'a ka kennengngan sè èngghi panèka nèka bentuk kecintaanna Allah. Dhâddhi, sabellunna abdhina ajunan terro maso'a sowarghâ, Allah Ta'ala yang sudah menginginkan kita kaangghuy maso' ka sowarghâ. Iyâ, tapè karna sowarghâ nèka kennengngan bhâghus, ghulâ bi' sampèyan bi' Allah Ta'ala èpakon pabhâghus kaadâ'. Mapa sowarghâ lè-mèlè, ghi? Ma' ta' lè-mèlè, iyâ, jhâ' rèng makè rèng billâ'ân padâ lè-mèlè. Mon andi' kulkas anyar, mon sè calathong ta' kèra maso' ka dâlem kulkas. Napa polè èngghi napa èngghi? Èngghi. Para rabu tan-tarètan sadhâjâ sè sami-sami molja. Dhâddhi, mon abâ' nèka bisa ajâgâ dâ' ka solatta, èjhâmin odi'na bhâkal bahagia. Walaupun odi'na nyangsara. Jhâ' pon pasèra kèyaè, jhâ' panèka madâ, jhâ' panèka ta' abhâjâng sakalè, dhunnyana molbul, binèna raddhin, romana mapan, rè-bânarè ta' santai, ta' andi' otang. Sementara malao' panèka orèng aktif ka masjid, tapè sè èkakana malarat, kèya tang ta' otang ka bârâ' ka tèmor. Dâ' remma mon bâdâ orèng ngoca' ghânèka? Hah? Dâ' remma mon bâdâ orèng ngoca' ghânèka? Lah, nèka kodhu èjâwâb, para rabu. Mon bâdâ orèng ta' abhâjâng, odi'na cora' nyaman, odi'na cora' bahagia, karo palsu. Karo hakèkatta ka'rowa menderita. Anapa dân ghulâ ma' ngoca' sapanèka? Karna orèng mon ta' abhâjâng, para rabu, orèng nèka orèng jhubâ'. Karna mon jhubâ', orèng nèka, para rabu, setiap detik, setiap menit, setiap jam, setiap arè, dia berjalan nuju ke neraka. Napa artèna kebahagiaan dunia ketika di sana neraka telah menunggunya? Sabhâligghâ, mon bâdâ orèng, orèng nèka makè nyangsara, para rabu. Tapè orèng nèka istiqomah laksana'aghi parèntana Allah, dia hakikatnya bahagia karena setiap detik, setiap menit, setiap jam, setiap hari dia berjalan nuju dâ' ka sowarghâna Allah. Apalah artinya penderitaan ketika di ujung sana surga telah menantinya? Padâna bân orèng ghi' bhuru maso' dhâddhi, ano, kepolisian karo nyangsara, tapè bahagia. Anapa? La paddhâng di ujung sana gaji telah menunggunya. Èngghi napa èngghi? Èngghi, orèng maso' kepolisian nèka nyangsara, èparangka', èjemmor, ta' èngghi? Èngghi. Kanjeng Nabi nè nyangsara, tapè bahagia. Cuman kadhâng rèng Madhurâ malolo nyambit, "Mellang jhâ' Nabi," èkowa. Wah, mellang jhâ' Nabi, èkowa. Kaulâ wah nga'-enga'an bâdâ orèng ngarè' è dhi'na masjid. È masjid parappa'na kèr-dikèran. "Èman, èman ongghu orèng soghi ta' abhâjâng. Èman, èman ongghu orèng mèskèn ta' abhâjâng. Nabi Sulaiman soghi ngalakonè bhâjâng. Nabi Isa mèskèn ngalakonè bhâjâng." Sè ngarè' ghu pas lè-tolèyan, ghu ta' pagghun sambi ngarè', terros ngarè' ghu nyambit, "Mellang jhâ' Nabi," èkowa. Ah, engko' jhâ' rèng bânnè Nabi, pagghun ngarè' nè. Ah, mellang jhâ' Nabi, èkowa. Torè èbèrri'na conto bi' ghulâ, makè bânnè Nabi, nyangsara tapè bahagia. Pasèra? Orèng binè' nè. Orèng binè' nèka nyangsara tapè bahagia. Mon ta' parcajâ, coba tanya'aghi bu-ibu nè. Sampèyan dhing ngandung, Bu, nyangsara napa bhunten? Bahagia napa bhunten? Ah, bahagia, jhâ' bân taon malolo ngandung. Apa, Pak? Nyangsara rèng ngandung nèka, Pak. Ma' polè sampè' ngandung rajâ. Kalèn mon ghulâ ta' sanggup soro ngandung nèka. Ma' polè sampè' ngandung, mon pas ghulâ kemmè, pas kemmè ghulâ ètes, pas kemudian positif, kalènger ghulâ ta' osa sampè' ngandung, Pak. Èngghi napa èngghi? Mon rèng binè' kan laèn, akemmè, kemmè ètes pas temmo positif, aghâris duwâ', alhamdulillah. Kèng mon rèng lakè' akemmè pas ètes pas aghâris duwâ', buh, innalillah, tarètan. Èpakalowar lèbât dimma rèya? Orèng binè' nèka nyangsara tapè bahagi. Ma' polè sampè' ngandung rajâ, jhâ' rèng ghân nandhek ollè 2 mènggu bhâi la nyangsara. Biyasana ngakan soto nyaman, ghân ngèdhing bâuna la modâr. Ngakan bakso nyaman biyasana, ghân ngèdhing bâuna modâr. Ngèdhing bâuna pentol modâr. Prèi ngèdhing bâuna pentol la sè lakè' sè ta' modâr. Nyangsara tapè bahagi. Dhâddhi jhâ' ca'-ngoca'an, wah, adâ' carètana rèng nyangsara rè bahagia. Jhâ' ngoca'ana ghâ' panèka. Bânnya' orèng nyangsara panèka bahagi. Sementara bânnya' orèng odi'na nèka seakan-akan nyaman tapè ta' bahagi. Kita lihat berapa banyak orang-orang terkaya di dunia yang harus mengakhiri hidupnya kalabân bunuh diri. Kita lihat Michael Jackson, apa sè èkakorang bi' Michael Jackson? Tenar, pèssè la andi', dhâri soghina bânnè ghun kellar nompa' pesawat, mellè pesawat pribadi, bânnè ghun kellar mellè roma, kellar mellè pulau pribadi, tapè harus mengakhiri hidupnya kalabân ngontal pil overdosis karena ta' nemmo kebahagiaan. Lah nèka para rabu, tan-tarètan sadhâjâ sè sami-sami molja. Dhâddhi torè, mompong nyabâ panèka ghi' bâdâ, ghuna'aghi sisa-sisa umur kita ka'dinto kaangghuy menambahin pangatako' dâ' ka Ghustè Allah. Kita makmurkan masjid ka'dinto kalabân salat berjamaah. Alhamdulillah, èabâsaghi kompak rammè mon bâdâ pangajiân. Ta' onèng mon berjamaah. Kaulâ manga'ènga'an bu-dhâbuna Buya Hamka. Anu, Buya Hamka nèka salah sèttong karangan bukuna beliau menyatakan, "Kalau pingin melihat orang Islam, lihatlah pada waktu salat Idul Fitri. Kalau ingin melihat berapa banyak orang Islam, lihat waktu hari Jumat bân waktu salat tella." Tapè mon terro onènga orèng sè iman, congngo' ghing sobbhu è masjid. Iyâ, mon rèng Islam nabuy mon arè Jumat, tellasan, bhâghus awaddhek tatarop kadhâng, kèng mon nyongngo'a rèng iman congngo' dhing waktona sobbhu. Karè bârâmpa. Tako' dhâddhi masjid three in one. Onèng masjid three in one. Tiga dalam satu. Sè adzan, sè akamat, sè ngimamin rèng sorang. Nèka masjid three in one. Mangkana Kanjeng Nabi pa-Isra nèka dari masjid ke masjid ini mengandung makna bahwa kita ka'dinto èpakon memakmurkan, untuk bisa membuat cerita hidup kita itu baik, kita harus jangan jauh-jauh dari masjid. Èngghi napa èngghi? Èngghi, masjid nèka Baitullah. Baitullah nèka tempat Allah matoron rahmat. Ai baitu rahmatillah, tempat Allah palèng bânnya' matoron rahmat. Manossa nèka sè palèng ontong, sè palèng bânnya' ngaollè rahmatta Allah. Pasèra sè palèng bânnya'? Iyâ, palèng segghut ngonè. Amin. Allahumma. Masjid nèka tempat lalaèn, Ma'. Neng è compo' sampèyan salat asar empa' raka'at. Makè masjid bânnè pas lèma', padâ empa'. Ghânjhârânna ta' padâ, lakona padâ, nyongsang nyongleddhâ padâ, tapè ghânjhârânna ta', mèlè kamma? Mongghuwân. Ma' ta' patè bânnya' sè nyambit. Para rabu tan-tarètan sadhâjâ sè sami-sami molja. Dhâddhi, nomer sèttong, dhâbuna Kanjeng Nabi, sapa-sapa orèng sè ngènthèngngaghi ka ulama, dia akan rogi è dhâlem urusan agama. Dhâddhi, kaulâ bi' sampèyan jangan pernah meremehkan ulama, karena ulama ini yang memberi pencerahan kepada kita. Sè nonton abâ', sè tao maca Qur'an, abâ' sè tao duwân bhâjâng, sè tao fardhona wudu, panèka barokana ulama. Èngghi napa èngghi? Ulama nèka penerrossa para nabi. Èngghi para ustad, sè rok-morok ana' kaulâ bi' sampèyan, jangan pernah diremehkan. Para rabu tan-tarètan sadhâjâ sè sami-sami molja. Ya, sè penting kan tao, Kèyaè. Parkara ustad panèka sè morok makè tandu'a kan ta' masalah. Sè penting ana' kaulâ la tao duwân bhâjâng. Bânnè aghâ' panèka, Ma'. Èlmo nèka ibarataghi petta. Bisa saja kita andi' èlmo, tapè barokah nèka penting. Barokah nèka cahaya. Lampu. Orèng nèko ghun tao petta, tapè tadâ' lampuna petteng, pagghun tersesat. Èngghi napa èngghi? Orèng mangkèn nèka kabânnya'an ghun lebur ngèmpo èlmo, ta' lebur nyarè ennorra èlmo. Orèng lambâ' panèka èlmona sakonè', tapè ennorra èlmona mapan, tèra' pangabhâktèna ka ghuru panèka mapan, sehingga tèra' èlmona. Mon tèra', nèka makè ajhâlâna, makè ta' andi' petta, insyaallah teppa' lorongnga. Èngghi napa èngghi? Èngghi. Tapè makè andi' petta, mon tadâ' lampu, tadâ' ra-tèra', abâ posang, ma', pas padam mangkèn, ta' pas posang. Èngghi napa èngghi? Lah, barokah itu adalah cahaya. Dan ghulâ sareng panjhennengngan mangkèn mon acaca èlmo, la ta' rang-korang èta'-totta' bi' Allah Ta'ala. Ta' osa ka pangajiân, makè la sengkes ka pangajiân. Mokka' YouTube sampèyan mèlè, ulama sè kamma, penceramah sè kamma, bâdâ kabbhi. Èngghi napa èngghi? Kor la kenceng sampèyan sè ngèdingngaghi, la bukka', ngèdingngaghi ceramana Kè Fauzan bâdâ, ngèdingngaghi ceramana Kè Musleh, jhung bânnya'an polè, ceramana Ustadz Hidayat, ceramana Ustadz Abdus Somad, bâdâ nyaman ngetik kalowar kabbhi, mon ta' kalowar kèng pakètna tadâ'. Bâdâ kabbhi, èngghi napa èngghi? Èngghi. Mangkèn dâ' remma abâ' nèka èlmona pettana ampon èkaollè, dâ' remma usaha torè nyarè lampu. Lampu nèka mangkana, jhâ' sampè' jhubâ' hubungan bi' ulama, marè lampu pagghun èngghi napa èngghi? Mangkana mon bâdâ orèng nèka nyakè'è ka ulama, kan èkakobâtèrè matèna matè jhubâ'. Naudzubillah. Allahumma shalli ala Muhammad. Itu sèttong. Nomor dua. Cara' la tasalèp. Mangkana ghi' ollè sèttong nè. Terros, Bu. Nomor dua, "Man istakhaffal umara khasirad dunya." Sapa-sapa orèng sè ngèntèngngaghi pamarènta, pamimpin, pamimpin dhunnya, nèka pamarènta. Ghi mon kellas RT, ghi kellas RT sèra? Oh, kellas RT. Di bâbâna kalèbun, pamong. Èngghi napa èngghi? Di atas pamong kalèbun, di atas kalèbun, Pak Camat, Pak Camat, Bupati, Gubernur, Presiden. Nèka pamimpin dhunnya. Mon jhubâ' hubunganna bi' pamimpin, nèka para rabu rogi dâlem urusan dhunnya. Pamimpin bhâghus, abâ' kodhu pagghun bhâghus. Pamimpin jhubâ', abâ' pagghun kodhu bhâghus. Tojjhuna ponapa? Pamimpin bhâghus, abâ' kodhu pagghun bhâghus, kalabân cara adhukung, kalabân cara adu'aaghi, kalabân cara abhânto, ma'lè kabhâghusânna atambâ. Pamimpin jhubâ', abâ' kodhu pagghun bhâghus. Anapa sabâb? Kajhubâ'ânna ma'lè ta' atambâ. Mon pamimpin jhubâ', kemudian abâ' sajân jhubâ', jhâ' atambâ kajhubâ'ân alun-bulun bi' kajhubâ'ân. Èngghi napa èngghi? Èngghi. Carana dâ' remma abhâghusi pamimpin jhubâ' kalabân cara mon sala teggur. Mon sala teggur. Kèng carana neggur bâdâ tatakramana, karna pamimpin nèka neng-enneng è posisina rèng seppo, makè ghi' ngodâ. Makè ghi' ngodâ, omorra ngodâ'ân mon dhâddhi kalèbun nèka neng-enneng è kennengngan posisina rèng seppo. Bhâsana abâ' ka rèng seppo bân bhâsana abâ' ka na'-kana' ka'dinto ta' padâ, para rabu. Jhâ' dâ'-padâ. Mon sampèyan sabâgâi rèng seppo, pottrana ta' mandi, negghu'aghi po-sapo. "Mara, Cong, bân ma' ghi' ta' mandi, mayu mandi." Kan ta' masalah. Kèng mon sampèyan sabâgâi ana', pangatèla eppa' ta' mandi, jhâ' pas negghu'aghi po-sapo, tarètan. Ta' tao akhlak nyamana. Ta' tao tatakrama nyamana. Ta' onèng ta' aturan pakai, ta' onèng aturan maèn nyamana. Èngghi napa èngghi? Èngghi mon ana' ta' mandi, negghu'aghi po-sapo. Tapè mon eppa' ta' mandi, jhâ' negghu'aghi po-sapo. Ana' sala, teggur. Kèng mon kalèbun sala, bânnè pas negghu'aghi po-sapo. Bâdâ carana. Èngghi napa èngghi? Cèpon orèng kona, pèghâ' jhuko'en sè ta' lekkowa. Olok wa'-duwa'an. Mon bâdâ DPR, lèbât DPR. Ta' èngghi? Mon kennal so kalèbunna, oh, entar kalèbunna wa'-duwa'an. Bâdâ sè èkarembhâk, Bun. Kakè makè ngodâ'ân, tapè kakè rèrèng seppo. Ah, nèka. Anu, Cong, mon teppa' ka majâdi'ân. Ah, arèya sè èkalako bâ'na, dhi' ma' ra'-cora' nyèmpang, Cong, dâri aturan. Ah, kadhi ponapa, Man? Iyâ, dâ' iyâ, Cong, mara obâ. Dhigghâl, Man, sampèyan pa' kèng dhâddhi kèyaè, la neng-enneng dhâddhi kèyaè, jhâ' rus-urusan lakona kalèbun. Èkowa. Kobhurân bâng-sèbâng, Man, èkowa. Iyâ, ta' ollè seddhi, ta' ollè seddhi, ta' ollè seddhi. Ta' ollè peggel. Jhâ' ghun rèng maènga', èngghi napa èngghi? Èngghi. Iyâ, polana rèya, Cong, polana kobhurrâ bâng-sèbâng, Cong. Jhâ' sakèng kobhurrâ bâ'na polong songko', mon ghu'-lagghu' bâdâ malaèkat kan nyèksa'a bâ'na kennèng bâk-rembâk, Cong. Arèya polana kobhurrâ bâng-sèbâng, Cong. Èngghi toro' naman. Sampèyan ta' osa ro'-noro' nèka. Sampèyan pakèng la morok, la morok neng langghâr soè masjid. Sampèyan ta' osa urusan kalèbun, nèka lakona kalèbun, saompamana. Iyâ molè, ma' ta' osa seddhi ka kalèbun. Mon sampèyan seddhi, mon sampèyan nèka seddhi, berarti ta' bellas kalèbun. Carana dâ' remma, mon marè maènga' pagghun ta' obâ, jâgâ tengnga malem, angka' astana, "Ya Allah, abdhina andi' kalèbun ta' ghellem bhendher, Ghustè. Abdhina andi' bupati ta' ghellem bhendher, Ghustè. Abdhina andi' presiden ta' ghellem bhendher, Ghustè. Lakona ta' bellas ka ra'yatta, Ghustè. Ajunan maha bellas tor maha makapora. Ajunan sè andi' hidayah, patabukkaaghi atèna, Ghustè." Nèka ad-du'a'u silahul mu'min, nèka senjatana orèng mukmin. Nèka napa èngghi? Èngghi. Adu'a sakalèyan ta' obâ. Iyâ, pajhât moro langsung mènta langsung aobâ, tarètan. Ghârâpna Allah nèka alos, ta' adus-grudus. Allah Ta'ala nèka lebur proses, mangkana bisa Allah Ta'ala, "Innama amruhu idza arada syai'an ayyaqula lahu kun fayakun," bisa. Tapè Allah Ta'ala abâdhi langngè' bân bhumè bhâi prosesna marè. Èngghi napa èngghi? Lah, orèng pènter nèka lebur proses, mon orèng bhudhu lebur hasèl. Ta' lebur proses. Torè, bâ' bisa Allah Ta'ala aghâbây ana' ghulâ bi' sampèyan rajâ sakalè ngadâ'? Bâ' bisa? Lahir langsung asongotan, langsung keluar gigi, bâ' bisa? Bisa, Allah, kèng ta' kan ta' lebur. Ombâ lahir langsung keluar gigi, keluar songot, makè bu-ibu tako' sè nyosona. Èngghi mon ta' rebbhuwân sopan. Èngghi. Para rabu tan, dhâddhi Allah Ta'ala seakan-akan abâ' marè adu'a, marè adu'a, "Ya Allah, polana ta' ghellem aobâ." La, ghârâpna Allah nèka alos, tarètan. Ta' bâk-grâbâk Allah Ta'ala nèka. Bu, mon ngambuwâghi du'a, apa bilâ, Kèyaè? Kowa laghi'. La, arèmèyaghi ka du'a. Arèmèyaghi. Sènga', sènga', sènga' ètab-tab bi' Allah Ta'ala mon arèmèyaghi du'a. Du'a ka'dinto bentuk pangabulâ'ânna saorang hamba dâ' ka Ghustè Allah, masra'aghi dâ' ka Ghustè Allah, du'a. Ta' obâ mangkèn, berarti èuji kaangghuy dhâddhi rèng sabbhâr, kalagghuna marè adu'a polè, jhân atamba polè, ta' èngghi ibadana, ta' èngghi. Ad-du'a'u mukhul ibadah. Du'a panèka intisari dari ibadah. Kaulâ bi' sampèyan kan arèmèyaghi, polana ta' obâ, pas neggu' thong-pentong, pas mangkat onjuk rasa. Arè kan pas pèlakan, èrèken tokangan abâ' so Pangèran, rè kan. Èrèken tokangan abâ' so Pangèran, rè kan. Allah Ta'ala nèka lebbi alim, allamah, alim Allah Ta'ala nèka. Maha Kobâsa Allah Ta'ala. Kenapa kita ghellem aobâ? Allah andi' maksod. Èngghi napa èngghi? Neng è ka'dinto proses, para rabu. Proses. Lebur proses, lebur hasèl. Sampèyan mon aghâbây ana', lebur proses napa lebur langsung dhâddhi ana'? Kan proses sè lebur, sè dâlâ kang tabengkang nga' rowa. Èngghi. Oh. Adâ' proses palèng langsung ngandung. Langsung andi' ana', ta' lebur, para rabu. Èngghi napa èngghi?